Ia, viia le Atua nei itula o le aso. Ia, o le a se i o tatou amata muamua i si tatalo i lenei afiafi. Tuuina atu le avanoa lenei i le susuga ia Pastor Tuimauga, ia, na te saunia ai se tatalo ia amata ai le tatou polokalame i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Pastor. Tumau lava le viiga o le mamalu ma le paia ia te oe lo matou Tama, aua e faavavau lava oe lo matou Praise your mighty and your holy name, Matou O faafetai Father atu God. lenei afiafi Hallelujah. ua iu manuia galuega sa feagai Hallelujah. ai lou nuu lenei aso. Hallelujah. Faafetai lau puipuiga aumalu nai fanau sa i Viia aoaoga oe. o ala foi sa uia e lau fanau. Viia Faamalo oe faafetai lenei lau afiafi. puipuiga aumalu sa e taitai sa e leoleo. Glory. Sa e Hallelujah. puipui le folauga a lau fanau lenei aso. Aua e le mafai Praise lava your se mighty poto and ma se holy iloa o name. le tagata na Hallelujah. faatautaia le folauga. Viia oe Na lenei lese afiafi. inoa oe lo matou matai, Viia oe na Tama. lese inoa lou aao i luga ia te Viia o lau matou. afio lenei Sa afiafi. e taitai ma leoleo ai le folauga a lau fanau. Faafetai lo matou Atua. Hallelujah. Matou potopoto foi i lalo ifo lenei fale lo Viia oe matou Tama. Tama. Faataunuuina mea tonu uma lava, Viia o lau aemaise le afio. Atua lenei polokalame. Faamanuina Matou o lau valaau suafa. ia te oe lenei afiafi ai luga o lau fanau, lau faauuga lo Glory. matou Tama. Hallelujah. Manuia i lau auauna ia Mike ma lenei Viia oe Tama. Ekalesia, lenei alaleo o lo o faatino ai lenei Viia o lau polokalame. afio. Tumau lau faauuga i luga o lenei fale lo matou Tama, so Glory. o se taimi o Hallelujah. mai ai lau fanau e faasoa atu i lau upu lo matou Atua. Faamanuina o Ia lou mamana suafa. lau faauuga i luga o lau fanau. Hallelujah. Faamanuia le Atua lenei afiafi, a o matou savali ma sauni atu i lau Hallelujah. upu lenei afiafi. Viia oe. Tama maia lau faauuga i luga o lau Glory. fanau. Faamanuia Hallelujah. foi le tapuaiga au auauna lenei aso. So Hallelujah. se fata faitaulaga, o ai foi o le amatamata mai lenei Viia oe polokalame. Tama. Avea lau upu e fai ma faamanuiaga lona loto i lenei afiafi. Glory. A faia mea Hallelujah. uma lava lo matou Tama e iu ai le viiga ia te oe lo matou Tama. Hallelujah. So matou se lenei aso faamagalo i matou o lau Glory. fanau Tama. Hallelujah. Ua ala atu ia Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola ua matou valaau atu ai nei. Amene. Amen. Amene. Amen. Amen. Ia, ia atu lau susuga, amataina le tatou mafutaga. Ia, viia le Atua nei itula afiafi. Masalo o le a fai ai lou leo e fai ma fofoga taumolimoli o le matou autalai nei afiafi. Sui susuga i le faifeau ia Tuimauga Seve, ia faapea foi le susuga i le faifeau ia Seuoti Kelemi Petone, ia matou te faatalofa atu ai ma le agaga faaaloalo i lau tapuaiga Samoa i lenei afiafi. Ia malo le onosai ma faamalosi i feau ma galuega o lenei aso. Malo le soifua manuia, malo foi le lagi e mama. Faapitoa se faatalofa i le aufaigaluega paia a le Atua. Ia o lo o faapena ona tala faauto i totonu o Aotearoa nei, ia ona o le talaiga o le Malo o le Atua. Ia e le gata foi i lea, ia o atunuu mamao o lo o maua mai ai lenei polokalame ma lenei talaiga o le Malo o le Atua, ia faatalofa atu ia te oe le auauna a le Atua ma lou faletua, ia faapea le Ekalesia o lo o i lalo o lau taitaiga ma lau vaaiga. Ia malo le onosai ma le faatoatoa i le galuega a le Atua. Ia e le faagaloina foi nai o matou matua taitai, Susuga le Aposetolo, Pastor Faapaia Kalevaria Tuigamala, ia faapea le faletua ia Heda. Ia faamalo le tatalo ma tapuaia foi ia lenei talaiga ia i Aso Tofi taitasi, ia lea o lo o maua ai pea ia le malosi foai mai e le Atua, ia e omai ai foi e faataunuu ia lenei polokalame. Ia faafetai mo le tatalo. Ia e le gata foi i lea o le tino Keriso, o le au faatuatua uma ma le au Kerisiano o le tino Keriso, ia faatalofa atu lou uso i nei i Aukilani o le talaiga lenei o le Malo o le Atua polokalame a le Kingdom First Ministry. Ia, faatalofa atu foi i le susuga i le Alii Pule, Susuga ia Mike Pureta faapea le faletua, ia ona o lenei avanoa lelei ua faataga ai foi matou, ia matou te solivale ai le Maota nei ma le malu o le Atua, ia o le matou omai lea e a foi e folafola atu le talalelei o le Malo o le Atua. Faafetai Pastor mo lenei avanoa lelei. O le tatalo ia faamanuia pea le Atua i lau susuga, faalua atu le agaga o le Atua ma foai atu le poto ma le ma le atamai, ia aua lava ia le tapenaina ia o nei talaiga ma nei polokalame i aso taitasi. E le faagaloina foi ia paaga, ia uo ma e o lo o latou mulimulitaia pea lenei talaiga. Ia, faatalofa atu ia te oe i lenei afiafi. Afai o e maua mai ia le polokalame i lenei afiafi, ia, malo le onosai, malo le lagolago, malo le silasila, ia, ma le tapuai mai foi i lenei itula o le afiafi. Ia, o sa matou faatalofa lea ma se matou faatulima i lenei afiafi e faafeiloai atu ai, ia, i le paia o lau faasausauga Samoa i lenei itula, ia, ae i ai le manatu, ia, o le a tatou agai sao loa, ia, i le mataupu ma le talaiga o le Malo o le Atua i lenei afiafi. O lo o matou i ai pea i le galuega lea e 12, na ua e silasila ifo i ai i le ulutala o le mataupu lenei, o lea e faaulutalaina faapea o le sauaina o le au aposetolo, ia, ma le mana o le tatalo a le Ekalesia, po o le uluai Ekalesia. O lea la sa ma faasoa atu ai i le vaiaso ua tuanai. Ia, lea foi la ua matou toe omai i le aso lenei, ia, matou te toe soosoo atu pea ia le ulutala lea. Ona e i ai le talitonuga e tele lava se feau mo le Ekalesia Keriso, ia, i le augatupulaga nei ua tatou i ai. E tele se aoaoga o lo o momoli mai ai totonu ma afifi mai ai totonu o le ulutala lea. Sa, o le amataga o le, o le, o le polokalame lenei ma le faasolo mai o le, foi o le talaiga o le Malo o le Atua i le tusi lea o Galuega, sa amata e le matou tama taitai ia ma le susuga o le faifeau ia Tuimauga. Sa la faaulutalaina la e faapea, o le oo mai o le Malo o le Atua ma le mana. Ia, na sau ai lea pe tolu fa vaiaso o faamatalatala mai pea le ulutala lena e tasi. Sosoo mai ai le faamamanaina o le Ekalesia a Keriso. Ia, o le mea foi lena, pe fa lima ia vaiaso lea na faasoa atu ai, ia lena foi ulutala. Ia, seia oo mai le ulutala ua taua faapea, o le faasalalauina o le Ekalesia. A, ia, faasolo mai ai ina ua valaauina ia, ia Saulo po o Paulo ia e Iesu. A, ia, seia faasolosolo mai ai lava i le talaiga a Filipo, a, i Samaria. Ae te i laia ua, ua alu Filipo foi ua nofo i Kaisareia. A, ia, o lea na matou faaulutala atu ai loa lea, o le, o le talaiga lea a le, a le, a le faifeau, a, o Peteru, ua alu ese ma Ierusalema, ia, ua alu atu i isi aai ma isi aai ma isi aai, a, seia oo ina ua valaau ma faailoa le Agaga o le Atua, e alu la i, i foi lea e ave le, le talalelei i, i le tagata lea e igoa ia Konelio ma lona aiga, a, i Kai, Kaisareia lava, a. O, o i ina la, lea na gata mai ai le matou faasoa, a. i le mataupu e 11. A o lea la ua toe amata i le tausaga lenei, 2022, lea la na ma omai i le vaiaso lea na tea nei, lea la la i ai le ulutala lea. O le ulutala lea, ua ala ona ma faaulutalaina ai, ona o le mea lea na tupu ia Peteru, a, ia, ma le tatalo a le, a le Ekalesia. A, ia, na ou alu foi lea o au ia ma ou toe vaavaai atili po o sao le ulutala lea pe leai. A, pei o le ala lea lea ua matou toe nofo laitiiti ai se i tau faamatalatala atu ia, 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 ai, i upu lava ia e lua. A, o le sauaina ma le tatalo, e lua upu ia. A, a vaavaai i le i ulutala ia na ou faamalaulau atua, na i ai le isi ulutala na matou talanoaina i le tausaga lea ua tuanai, faapea o le faasalalauina o le Ekalesia. Mafua mai la i se a? Mafua mai la i le upu lea o le sauaina. A, o le mea na na mafua ai ona faasalalauina ia le Ekalesia, ina ua sauaina le Ekalesia ma tagata valeina ia ia Setefano. A, lea la, ua oo mai le mataupu le 12, o lea ua toe tilotilo foi i ai, a, po o sao le ulutala lea. A, Amen. Po o sao le ulutala lea ua ma faaulutalaina ai foi ma le susuga i faifeau ia Kelemi i le vaiaso lea na tuanai atu, lea na toe amata mai ai ia le talaiga o le Malo o le Atua. Ia, o foi lea vaavaai i le fale ma toe vaavaai foi i le amataga mai e matou tama, a, ia ma le susuga i le faifeau ia Tuimauga ia le, ia le, ia le tusi lea o galuega. A, o le ulutala muamua lava e faapea, o le oo mai o le Malo o le Atua ma le mana. A, e manaia ia o le ulutala. A, vaavaai la i le, i le ulutala lea, e, e foliga mai, e le faapea foi lele, e le faatoa sauaina lea o le Ekalesia i i. A, e le faapea foi faatoa tatalo lea o le Ekalesia i le mataupu lea e 12, ina ua falepuipui, ua ave ia Peteru i le falepuipui. A, vaavaai le upu lea o le tatalo, pei o lea foi na ma faasoa atu i le vaiaso ua tuanai atu. O le, o le tatalo, o le auupega, a, o le tu, a, o le auupega faaleagaga, a, e te, e te iloa i, i tusitusiga a Paulo i le Ekalesia i Efeso, mataupu e 6, na e faamatalatala mai ai ia, ia auupega, o auupega faaleagaga, a, pei o le fusipau, o le faamaoni, o le ufi fatafata, o le amiotonu, o le talipupuni, o le faatuatua, o le pelu a le Atua, o lana upu, a, o le pulou o le olataga, o seevae o le talalelei, a, ae uma ona lau mai ia, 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 ia mea na, ae sau ai loa i lalo, fai mai, ia outou tatalo, a, faaleagaga. A, i le Efeso na e 6. A, o lona uiga la, o le tatalo, it's a weapon. A, o le auupega faaleagaga. A, le mea lea o le tatalo, o lona uiga, e taua tele la ia le tatalo. O le tatalo, o le auupega a le Ekalesia. A, afai foi la o e maimoa mai i le afiafi nei ma e a faalogologo mai i le talaiga o le Malo o le Atua. A, o le tatalo, o le auupega a le Ekalesia. Amen. E le se auupega foi lea, o le auupega faaleagaga. A, o le tatalo ia tatou te talanoa atu ai i le Atua. A, tatou te talanoa i le Atua. Faafefea ona e faamaonia le mea lea lea ou te fai atu o le tatalo o le auupega a le Ekalesia? Leaga o le mea lea na fai e le uluai Ekalesia ina ua afio Iesu i le lagi, ae toe foi mai le au soo e te maua i le i le tusi lea o Galuega muamua, a, i le faasologa mai lea o le tusi lea matou te faasoa atu ai. Ina ua foi mai, fai mai, na omai, na omai tatalo, a, o le ata atoa o le mea lea tau o le tatalo, o le ua tasi le loto o tagata. A, a tasi le loto o tagata galulue faatasi ia le Ekalesia, e mautinoa lava e tali le Atua. A, o le mea muamua lava lea na fai e le uluai Ekalesia ina ua afio Iesu i le lagi, toe foi mai le au aposetolo i Ierusalema, o le latou mea lea na omai fai. A, e le omai tafafao. Omai tatalo. A. Aisea? E faatalitali ai le a? Ia le, ia le Agaga Paia po o le meaalofa lea ua uma ona folafola mai e le Tama. A, na omai la i, e 10 lelei, a vaavaai i ai le tatalo lea. O le aso e 40, o le aso lena na afio ai Iesu i le lagi. Omai loa lea o le ausoo omai i Ierusalema i le afeafe aupito i luga, e 10 lelei lava aso na tatalo ai le uluai Ekalesia. A, faatoa liligi ifo loa lea e le Atua ia, ia le Agaga Paia. A, ina ua 10 aso, o lona uiga e 40 aso lea i luma ma le 10 lea, o lona uiga ua 50 aso. E i ai uma lava ia ata o na mea i le, a, foi lea i fuafuaga a le Atua. Ia, a tatou vaavaai la i ai, tai pei la o le mea lea, o le tele o mea ia na tutupu, i tai pei la o le mea lea o le, o le sauaina o le Ekalesia, a, na tapa la le Ekalesia e faaaoga ia le, ia le mea lea e tau o le tatalo. A, e le i ō lava le Ekalesia e saili se, se isi togafiti po o le a se isi mea e maua ai se fesoasoani. A, au, auā a tatou faitau nei i i le Afioga Paia a le Atua, o i tatou te iloa ai le mea tau o le faifeau tele le loto. A, ia, lenei vaitaimi ma lenei augatupulaga ua tatou i ai, a, tulou le aufaigaluega paia a le Atua i lenei afiafi. Ailoga ua e falepuipui ona o le talaiga o le talalelei? A, ailoga ua falepuipui se faifeau, a, ona o le talaina o le talalelei o le Malo po o le talalelei o le tatou Alii o Iesu Keriso. A, a tatou tilotilo i le tagata lea o Peteru i i le mataupu lea, o le faatolu lea na falepuipui Peteru. O le faatolu. A, ia a lea lava e le i falepuipui lava se isi o tatou, e oo foi ia matou nei e molimau atu. A, e leai lava ma se isi o matou ua, ua ave i le falepuipui ona o le talaiga o le talalelei. O le mea na tatou te faafetaia ai lo tatou Atua, ona o le atunuu nei tatou te talaia ai ia le talalelei o le Malo o le Atua. A, auā ana tatou talaia i atunuu la i o, ua leva ona maua le iuga o le tagata. A, o le upu moni lava lea ou te fai atu ai i lenei afiafi. A, pei la tilotilo i le, i le uluai faifeau, faatolu lelei na alu Peteru i falepuipui. A, ae e le i faapea foi lea na faafiki ai Peteru. A, pau lava le mea lea ua maua i le mataupu lea, pei o le mea lea ua ala ai ona matou fia nofonofo i i, na sau le, le agelu tatala i le po lava lea, i, ona o le tatalo foi a le Ekalesia. A, a sau a Peteru, alu i o i le fale o Maria le tina o Ioane Mareko, a, la sa i ai ia, ia le teine foi lea o Rosa ia ma nisi o le au aposetolo. Na ona uma lava na feiloai sola a Roma ma Peteru. A, na sola Peteru. Aisea? Ona ua fefe Peteru i le oki. A, leaga lea ua uma ona fasi oki e, e a foi lea Herota ia, ia Iakopo le uso Ioane, le atalii o Sepetaio. A, o le mafaufau foi la lea o si toeaina, a, e sili loa ona ou sola i Savaii, oi ou sola i Kaisaraia, a, ou te ola ai. A, ia faapena lava tatou. A, a tilotilo la i ai i le, i le faaulutalaina foi lea o le mataupu lea ma te talanoa atu ai, a, o i, lea la ua taunuu ai aoaoga a Iesu na e te maua i le mataupu e lima. Fuaiupu la e 10, a, Pastor, lei pa faitau mai le fuaiupu na faamolemole. Mataio e 5, fuaiupu e 10, a. Na e fai mai, Amuia e sauaina ona o le amiotonu. O le a le mea lea ua tupu i le uluai Ekalesia? Na sauaina mai lava i le amataga. A, faafefea aso nei ua tatou i ai le Ekalesia Keriso? O lea lava e sauaina. A, o lea e sauaina lava le Ekalesia Keriso. Ua e vaai i mea ia ua tupu mai le augatupulaga lea ua tatou i ai. A, lea e alu alu lava faasa mai aua ne i toe fai lotu. A, tapuni falesa. A, o lea mea ma lea mea ma lea mea ma lea mea. A, faasa mai lea mea, aemaise lava le lotu. A, ua vaai, tapuni falesa ae tatala papu. O fea ni mea ua faapea i lalo o le la nei? Ua tapuni falesa e o ai tagata e tapuai i le Atua, ae tatala papu ma papia e o i ai tagata e fiafia i ai. A, pei o le uiga lena o le matou faamatalaga i lenei afiafi, o lea lava e sauaina le Ekalesia Keriso seia oo mai i le aso lenei. A, ia, Pastor, o lea ua ou amata atu faapea, a, a lua fia soosooa mai le mea lea ua ou talanoa atu ai, ia, lelei. Ae fai foi, ona o le mataupu lea na ma talanoa i le vaiaso lea na tuanai, pei o lea e gata mai ai le ma faasoa ina ua alu ia, ia, ia Peteru i Kaisareia. A, ua alu, a lea ua faatoa sue loa laia e Herota, a, ia, ae pule oulua ua na e tele ia, a faapea te lua fia soosooa mai le, le vaega lea ua ou faasoa atu ai, a, i upu lava ia e lua, lea ua ou toe aumaia lava upu ia e lua foi lele mo tatou, a, pe faaautu i ai ia le tatou faasoa i lenei afiafi, e fua i le tatou ulutala, a, ia, ma le agaga faaaloalo, Pastors, viia le Alii. Te i ua faoa uma le taimi ia na e le i share mai lua notes. Ia le Alii. Ia, malo le faasoa i lau susuga i le faifeau, lau susuga i le Tinuu. Ou te fia pai lava i le mea lea na e saunoa ai foi e ala i le tatalo. Amen. Pei ona malie foi i le saunoaga i lenei afiafi. O le tatalo o le fesootaiga lea a le tagata ma lona Atua. O le tatalo o se mafutaga sili lea na taua i le olaga o le tagata soifua. Amen. Po o fea lava tatou te o i ai ma tatou faia le, le tatou i ai i lenei lalolagi, a e le tatalo se aso, e te faalogo atu e oo mai se peu se mea foi lele pei e faamanatu mai ia te oe. Amen. Pei e aumai ai ia te oe se, se mea foi lele e faamanatu mai ai ia te oe e le Agaga Paia, o le a le mea ua tupu? O le a le mea ua le faia ai? O le a mea ua le faataunuu ai ou tiute? A, o tatou tiute i le, le olaga nei ua uma ona tatou, lea ua tatou i ai, ua uma ona e ofo i le Atua. Ua uma ona e tuu atu i le Atua ou tiute e te faaaogaina ai oe mo Lana galuega. O le naunauga foi ia o tagata kerisiano ma le tagata e talitonu i le Atua, e tatau ona mafuta i le Atua e ala i le a? E ala i le tatalo. Aua o le tatalo o le fesootaiga lea a le Atua ma le tagata. O le tagata e fesootai i le Atua, e ala mai ai le manuia o le tagata. A e mafau, a e vaavaai le, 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 toe oo mai lava i tua sa tatala i le, i le mataupu lava lea 12 a o lona fuaiupu e 6 lea na, ta, lea na loa taua i le vaiaso na tea nei, fai mai, ua oo ina taitai Taitai Ioane, a, fai mai ua moe i le vao a, vao fitafita, a, fai mai ua moe i le vao fitafita. A o le a le mea la e fai e, e le Ekalesia? O la ua tatalo faatauanau, a, o la ua siitia atu pe, ia, ia Peteru i luma o le Ekalesia, i luma o le Atua, a. E faapena uma le sailiga a le tagata e fiafia e manao e saili i le Atua. E le manao e nofonofo, e le manao e maimau sona taimi, e le manao e lusi se aso e le tatalo ai i le Atua. O le tagata e talitonu ma le tagata ua maua tuu atoa lona loto i le Atua, e mafaufau a ia i le tatalo ia fesootai ma lona Atua. Aua a e le fesootai i lou Atua i se aso, e te faalogo atu pei e matutu foi nai lou olaga a. Pei e ese e i ai le mea la e galo a, e i ai le mea la e le o oo mai ia te oe a, e i ai le mea la e te le o faia a. A o le tatalo faatauanau a le Ekalesia ina ua tuu Petero i le, ua moe le vao o taitai a, ae fai mai na tatalo ai i ina le Ekalesia a. O le a le mea na tupu ai i ina? Na faafofoga le Atua i le tatalo a le Ekalesia. Na faafofoga le Atua i le tatalo a le Ekalesia. E le i, e le i faapea na talitualimaina e le Atua le tatalo a le Ekalesia. Sa faafofoga, sa faafofoga i le tatalo a le Ekalesia mo le, mo le auauna, a, praise God, so o se mea la e alu ai le auauna ae tatalo mo le auauna, a, e te talitonu e faamanuia le Atua i lau tatalo, a. So, a, e fai sina au molimau laitiiti lava i le, le tatou, lenei mea o le tatalo, e ese le taua. A, e tolu lava ni ma'i matuia na oo i nai uso foi, se afafine foi. O se afafine na maua le ma'i o le, o le ma'i lea o tamaiti, ua, ua, ua oo mai lava le taimi ua, ua, ua le o toe i ai se togafiti. O le matou te o atu, ua leai se togafiti. Leai se faamoemoe, ua leai ma se faamoemoe. Ua leai ma se mea e toe oo i ai se faamoemoe o fomai. Na matou atu lea ma le auauna a le Atua matou tatalo ai. Praise God. Te iloa e uma le tatalo a o vaai atu na, ua amata ona naioi foi ifo ia le tintiti ua amata ona naioi ifo. Ou faapea lea, faafetai i le Atua i Lana faamalologa. A, a uma ona tatou faia se mea, tatou faafetai lea i le Atua i mea uma ua na faia. A, na fai e le Atua le faamalologa o le afafine lea. E oo mai i le taimi nei, la ua fai lona aiga, toalua si ana fanau. Ua faamanuia le Atua i lenei afafine. Ona e a? Ona ua toe faatulai mai e le Atua e i ai le galuega e aoga ai, e i ai le feau e tatau ona fai mo le tagata. A, o le mea foi lena ta te vaai ai ma ta iloa ai le matautia o le Atua ma Lana faaolataga, aemaise o lo tatou tutū ai i le galuega a le Atua, tatou te iloa ai le faamaoni o le Atua. O le isi, o le tama, matou te o atu i le falemai, matou te o atu i le falemai ma le, ma le auauna a le Atua, ua tuu le mea foi lele ua, ua tiga ai le nifo, ia nifo foi lea, aua ne i uua le laulau tulou le afiafi. Matou te o atu ua, ua tuu, ua, ua leai foi se togafiti e oo i ai. E iloa, na ona pai atu lava i aao o le, o le auauna, a o la e tatalo le Ekalesia, o la e fai le fono tatalo o le fale taavale. Na ona pai atu lava o aao o le auauna i le, i le tama lea, tei loa ma le tama. Na ona tei lava o le tama ua, ua gaioioi. A matou te o atu, ua leai se togafiti, ua leai se faamoemoe. Ua uma le faamoemoe. Ae te iloa o le mana o le tatalo na tulai mai ai le tama nei. O le taimi nei la e soifua mai le tama ua 78 ona tausaga. O la e soifua mai ia. Ona o le a? Ona o le, o le, o le, o le tatalo faatauanau a le Ekalesia na toe faatulai mai ai le tama lea e faataunuu ona tiute i le olaga nei ma lona soifua ia ofoina atu mo le Atua ma lana faaolataga. Le isi mea maopoopogia o le, o le auauna, o se, se aoao foi sa matou galulue, la ua foi i Samoa, ana fai foi i ai e le Atua le vavega. Matautia ia o le vavega na fai foi e le Atua lenei atalii, lenei auauna. Toe faatulai mai aua o lona fatu, na taoto i lona fatu, Na leai foi se faamoemoe, ua uma le faamoemoe. Ae te iloa na tatalo faatauanau le Ekalesia, fai le fono tatalo i le fale taavale ma siitia atu le ma'i o lenei atalii, lenei auauna. Te iloa na faatulai mai le Atua, e oo mai le taimi la e soifua, la e faigaluega le Fuimu i Samoa. O vavega ia tatou te iloa ai le matautia o le Atua lea tatou te auauna i ai. E ese le faamaoni o le Atua ia i tatou. E ui lava o tatou o tagata e le atoatoa ma le faamaoni, a o le faamaoni o le Atua e le suia e le liliu. A fai mai la na tatalo faatauanau le Ekalesia ia Petelu, ae afio mai le agelu, ae aumai e le Atua lana agelu, a mai sau lea i le a? Aa le, o le itu a, o le itu a o faalogo pe na aa e le agelu a, tu i luga, a, faamau ou lavalava, a, fai ou seevae, a, fusi lou ofu, a, o mea ia na faatonu e le agelu. Na tu a Petelu ma le le iloa e le malamalama i le mea lea ua oo ia te ia. Ae tu ifo i luga ae matala loa i lalo ia, ia loka ia na loka ai ona lima, loka ai ona vae, a. Savali mai ia, la e savali mai e pogisa lana savali e le malamalama i le mea la e i ai. Faatoa iloa e Petelu ua pasi le pa, le pa lea i luma, a. Faitotoa le faitoatele, a. Ina ua vaai atu, ua pasi le faitotoa tele lea, ia a mataulia le faitotoaga pe lima loka, a. Ae i ai loka fuainumera e loka ai le pa lea, a. Aua ne i, ne i sao i ai se isi, aua foi ne i mafai e se ki ona ki ai, a. Pei o mea na ta te vaavaai ai, a ta vaai, silasila i ai Petelu ma vaai atu Petelu, a. Ua matautia le mea lea ua oo ia te ia, a, e ese le lelei. Ua faatoa manatua i ina Petelu, a, ua aumai e le Alii lana agelu e laveai ia te ia, a. Nana mafaufau ai loa alu i le fale lea e fai ai le fono tatalo, a. Ia ae alu atu ae oso mai le teine Savaii lea fai faatoai mai. Ae sau la le teine ae vaai mai, a, ae mataulia o le pa o le, o le tusa o le faitotoa o le auala, a. E le i oo mai i le faitotoa o le fale, o tusa o le faitotoa o le pa i le auala. La e tilotilo atu le teine o Petelu, oi, momoe loa, a. E momoe atu la e tau i le au fono tatalo, a. Ae le talitonu. Ae le talitonu, a. Pei o le itu lena la e ta te vaai, a. Tatou te talitonu i a tatou tatalo o lo o fai, a, ia tatou iloa ma mautinoa, a, ia tatou savavali i le mea tatou te faia, a, e faamaoni ia o le Atua, a, e faamaoni ia o Lana Afioga, e le sese Lana upu, a, o Lana upu e le, e le, e le suia Lana upu, a. Fai mai le Salamo lena e 26 a lona fuaiupu e uma, e muamua, O e faalagolago iā Ieova e faapei o le mauga o Siona i latou, e le faagaeetia le tu, e le faagaeetia ae tumau e faavavau. Ah, praise God. O i latou uma lava e faalagolago iā Ieova, ah, fai mai e le faagaeetia i latou ae tumau i le Atua ma Lana faaolataga. Ia, sa ta le faamalosi atu i lenei afiafi, ae faasolo atu le tatou polokalame i lenei afiafi. Malo le faasolo Pastor. Viia le Alii. Ia, tusa pe lea ua le pei faataua le tatalo. E ia au ia i lau tilotilo i le taimi lenei as well very important. Yeah. Prayer is very important now. O le, o le, o le tausaga lea na tea, tea nei 2022, a lea ua tatou i le 2023, e saosaoa atu le 2023 nai le 2022 lea ua tuanai. Amen. E tele vave atu le tausaga lenei ua tatou savalia nai lo le tausaga ua mavae. Amen. Amen. Leaga tatou te le o i ai i se toe i se amataga maiga o le soifuaga, lea tatou i ua tatou savavali i le faataunuuina o le Afioga a le Atua, Amen. ua tatou i ai i aso e gata ai. Hallelujah. I lau au tilotilo i ai e pei ona fetalai Iesu iā Peteru, Ou te tuuina atu ia te oe ki o le Malo. Amen. So o se mea e te fusifusia i lalo nei, e fusifusia i luga. So se mea foi kou te kakala i lalo nei, e kakala mai luga. O le a le mea e fai ai? O le tatalo. O le kakalo le vaega e fai ai vaega lea, so se mea e tatou te tatalo atu i lalo nei e loka ma fusi i lalo nei, a tatou tatalo atu lava i le Atua e tuli ese le tiapolo i se tagata o faalavelave ai, e tali mai lava le maa. Ae a tatou tatalo atu foi i le Atua e tatala mai se avanoa mo i tatou i se mea tatou te mananao ai po o se mea e folafola ai le upu a le Atua, e tali mai foi luga. E tatala mai luga. Pei o se uiga lena o le faamatalaga i lenei afiafi, ae pei o lea sa taua e le faifeau ia Malo le tusi a Efeso, i ofutau foi ia, i le ofutau o le tagata kerisiano. Ia ae uma rap mai e le tusitala i le tatalo. Fai mai o outou tatalo i le agaga i aso uma lava. Tau 18 lava. Ia 18. Ia o outou tatalo i le agaga i aso uma lava i talotaloga ma faatoga. Amen. Lona uiga not week. Every day. Aso uma. Aso uma. O le galuega faaleagaga. Ia, o le galuega O le galuega faaleagaga. Pei ona e taua o le mea tau faaleagaga. Ia, it's a weapon. Ia, o le mea tau faaleagaga. E taua tele pei o lea na tupu i le taimi lea o Peteru ma ua sauaina Peteru ma ave i le falepuipui. Ae vaai tagata la e tatalo mai o fafine. Lona uiga a le foi o Rosa o le single. Lona uiga la i ai ma tamaiti. Aua o le fale o le aiga, o le uiga la i ai ma tamaiti, o le i ai ma le ma le au nisi o le au aposetolo o le i ai ma. O i e iloa ai, e i ai le mana i luga o tagata uma e talitonu i le Atua ma faatuatua ia Iesu. So o se tagata la e talitonu i le maliu o Iesu Keriso ma toe tu mai, e tali le Atua i lana tatalo. Oi, Aleluia. E taua tele le tatalo i le taimi lenei. O a foi faafitauli o le soifuaga nei tatou te i ai. Amen. Ae a tatou tatalo i le Atua, e tali mai le Atua ia i tatou. Amen. Leaga o le Atua, o le Atua talitatalo. O la e fai mai le Atua, se tatalo mai. Tatalo mai. Tai pasa, ua lave tala, tai pei o upu foi ia le Atua lea na fai ia Ieremia. A la e saisai lona vae, a la e loka e falepuipui. A la ua fiu le Atua e faatali mai, a leaga le nofonofo la e loka vae. Na iu lava fai mai, se valaau mai ona ou tali atu ai lea. Aleluia. Praise the Lord. Pei e faapena lea. Ia mo tatou uma. Ia mo tatou uma. Mataulia ua uma le taimi o le au aposetolo. O lea ua i le tatou taimi, a pei ona taua e lau susuga foi nei atunuu, o lea e saoloto lenei atunuu i le folafolaina o le talalelei ia Iesu ma lona Malo. A o isi atunuu, a, e matua faasasa. Folafola atu loa maua loa ma le iuga o le. Ae ke iloa o lea foi ou te suesue alii pastor ma pastor i le tiapolo ma gaioiga. E matua le manao lava le tiapolo i le tatalo. Ia. Amen. Ua le manao lava le tiapolo i te tatalo. Aemaise lava kerisiano a. Ma le ekalesia, ma le ekalesia Keriso. Ua le manao lava le tiapolo i te tatalo, leaga o le tatalo e te maua ai le malosi faaleagaga. O le tatalo e matua maua ai lou malosi e te auauna ai i le Atua ma faia Lona finagalo. Po o le a le faalavelave mai o le tiapolo ia te oe, shh, alu ese. E le mafai ona manumalo ia te oe. Why? Leaga la e faamamanaina mai oe e le Atua leaga lea e te toaga e mafuta ma talanoa atu ia te. E tuli foi le tatalo, a. E tuli le tatalo. In the name of Jesus, get out! O le uiga lena o le tala i lenei afiafi, Pastor. E te maua ai le malosi faaleagaga e le mafai e le tiapolo ona manumalo ia te oe. A o le, a o le uiga lena o le, o le, le foi o lea ou te study tele, e kao lava tatou study i le Malo, suesue le Malo. Ia ma suesue foi ia Satani, leaga na pau lava ia o le, o na le lua, tusa lea tatou te tau fetuli, a o lea e faalavelave mai lava le isi lea. E tatau lava na sau lava e, e la e taumafai e tatoso ese tatou, ia mai le Malo o le Atua. Faasese. Faasese. Aua ne i faataunuuina. Aua ne i tatou, aua ne i tatou enter, aua ne i tatou maua le ola e faavavau pe a aveesea lenei ola o tatou i le Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ia, le uiga lena o le tala i lenei afiafi. Fai mai lea ua Mo taunuu mai Peteru i i ua tatala atu e Losa, na iuaga le talitonu le vaega lea, na iuaga savavali mai tatala fa ua toe tuitui atu lava Peteru omai loa tatala. Ia vaai mai na o Peteru, ia talo atu ma le lima o le tamaloa mai, aua te pisa, a, aua o le mea, mea vagana tatou, se te pisa fua. A la ua fai ai, ko te vaa lea. Tala a Peteru fai, ia sau loa Peteru faamatala uma i ai le aumaiga o ia i fafo e le agelu na A o le tatalo a le vaega lea. O le tatalo a le vaega lea na tali mai ai le Atua na ala ai na auina mai le agelu e tatala mai Peteru. Amen. Pe vaa taua e lau susu. Ia lea la na sau loa uma loa faamatala i ai mea uma lava. E mataulia o le po lea ae ao ave i luga o Pilato. Oi o Herota. O le po lava lea na tatala mai ai e le agelu ia Peteru, a o le ao na tuu e ave ai ia toeaiina o le faifeau agai o ia Herota. Ia ae uma ifoga, matua vevesi ai fikafika i le iloa pe faafefea na alu i fafo Peteru. A o le a le mea na tupu ai? O le, o le mana faasupa natura o le Atua. A, na ala ai na, na, na aumai i fafo Peteru, e le i iloa e fikafika pe na faafefea. Ia, lea la na, na afaina i lona fikafika. Ia, ua suesue Peteru ua le maua, fai mai loa lea o Herota, ia, taitai mai i e fasioki. Fasioki uma lava le 16 pas, ua e fa, ia. 16. Ua e fa ni fa o 16. Fasioki uma le 16 lea. Aleluia. Ia, ae alu ai loa Peteru ina ua e le i toe taua mai i le taimi lea i le tusi ua alu ese loa Peteru ua iloa e Peteru le mea e oo iā ia, pe a nofonofo ai i i. Pe a, Ia, pe a aoina. Pe a aoina ai. Ia lea la na alu ese ai loa le faifeau ma, ma alu i Kaisarai. Ia, ae apia mai loa le fuaiupu e 20, ia, lea la ua, ua i ai Herota i i Turo ma Saito. Ah, ia, o se faaauau mai oulua leaga lea ua, lea ua tatou me'i mai foi 20. Malo faasoa. Pei o le o le agaga tonu lava lea na ou alo ma ou toe tilotilo i le ulutala lea na sa ta faia i le vaiaso lea na tea nei. A, ia, faafetai i le Atua lea lea pe toe musumusu ma ou tilotilo i le mataupu lea, lea e 12, e, e, e le faapea faatoa sauaina lea o, Aleluia. o, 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 a foi, o Peteru. A, e le faapea foi faatoa tatalo lea, faatoa mamaga lea o se tatalo a le, a, A le Ekalesia. A le Ekalesia. Na amata mai lava i le mataupu muamua. A, o le upu lea e te tau fia avatu foi lele e, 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 e taitaiina ai le upu lea tatalo. A, ua e aoga tele le upu lea. A, afai o lea na fai e le uluai Ekalesia, what about us? Faapea tatou, o le tino o Keriso. Aleluia. Tatou te fia faataitai i le mea lea pe leai. A, ia, pei o lea na outou faafofoga mai foi ua avatu ia, ia molimau foi ia a Pastor Tuimauga, a, i le mana o le mea o le tatalo, sao lelei ia. Lea foi toe molimau atu Pastor i, i si uso lea na fai ai le fono tatalo a le matou Ekalesia. Leaga na o maua na aumai ai e le faifeau e taitaia le fono tatalo. A, ia ae omai, ia ua, e tumu i tamaiti. A, tau leai ni tagata matutua a ua matuai tumu i tamaiti le fono tatalo. A, o le ata la ma le feau lea e aumai i le, i le tusi lea o Galuega, i le mea tau o le uluai Ekalesia, o le mea lea na latou faaaoga. A, Na o afio a Iesu i le lagi toe foi mai Ierusalema o i luga i le afeafe aupito a luga, ku'i loa ma le tatalo. A, a o le upu la lea e pei e manaia foi lele ia te au, lea foi na ou taua o le vaiaso lea na tea nei, o le, o le upu lea faapea o le loto gatasi. Tasi le loto. A, o lona uiga, so o se Ekalesia a tatalo e le tasi ia, ia le loto, o, o, e leai se mea e tupu. A, ae a tasi le loto o le Ekalesia, le mea lea o le tatalo, ua ku'i faatasi le tatalo. A, tua lea, tasi le loto, a, tasi le mafaufau, tasi le tino, e tali la le Atua. A, faafefea ona faamaonia? Faamaonia e le uluai Ekalesia. A, leaga o le, o le Ekalesia a Keriso. O lea na aumai ai le faataitaiga lea, pei o le upu lea ua matou fetagofi e aumai, e target au le upu lea o le, o le tatalo, ia mo tatou uma. Leaga lea na fai e le uluai Ekalesia, a, ia alu lava le galuega muamua, e aumai le upu lea pei o te fai atu ai, Pastor, le upu lea o le loto gatasi. A, tusa e tasi lea upu e tatau ona malamalama i ai le au le au kerisiano ma le ma le tino Keriso, a, tatou uma a. E tatau ona tatou lotogatasi e fai le mea lea o le o le tatalo a Pastor. Ia, ua ua maua. Ia fuaiupu e ia 14. Tatou faitau faatasi la i ai. Ia, ia. Ua finafinau ia Pea i latou nei uma lava ma le loto gatasi i le tatalo ma le aioi, atoa ma fafine ma Maria le tinā o Iesu, atoa foi ma ona uso. Ua e vaai e. A, fai mai ua finafinau. A, ua finafinau, sole. Ua matuai tuu uma i ai le a, le loto ma le mafaufau. A, lea la e toe tau mai i lalo, a, fai mai ua lotogatasi i le tatalo ma le aioi atoa ma fafine ma tagata uma lea sa i totonu. A, i fea? Le amataga lea i luga o le afiafi aupito i luga. A, o le tatalo mo, o le mea lea na fai e le Ekalesia, e le o lua Ekalesia. Ae le i, e le i liligi mai le Agaga Paia, e le i tutupu ni vavega, a, ma ni faailoga faamalolo mai, a. Ia fai atu foi ia le faifeau, ia, aua te pepelo i le Agaga Paia, ia oti lena alii, a. Manaia ia o le mea. Ioe. Ae vaai foi la i ai, tusa o le upu lea ou te toe fia avatu foi lele, o le mea lea o le tasi o tatou uma. A, afai foi o e maimoa mai lenei afiafi, a, o fea le Ekalesia na e te galue ai? A, a lea ua faamanatu mai le upu lea, ia oe ma matou. A, taua tele mo le tatalo. Tatalo faatasi, tutū faatasi, ina ia tasi le mafaufau, tasi le loto, tasi le tino. A, ae le o faapea foi lele e tatalo isi ae faifai text isi, a, ma talitali telefoni isi, a. Ua e vaai i tagata ia i le uluai Ekalesia, a, lea sa i luga o le afiafi aupito. O le upu lena lea ou te fia avatua e, a, foi lea e, e tuu i totonu o le upu lea o le tatalo, a. Ia, se i, e i ai le isi mau lea ou te manao foi lele e fia avatu foi lele e lagolago ai lava le mea lea ou te talitonu au ia i le taua o le mea o le, le mea o le tatalo, a. O le isi tatalo lea e tau mai e le, e foi lea e le, e le tatalo lava e le Ekalesia, a. Ia, o le, o le tatalo lea i le mataupu na e lua, a. Ia, o le Ekalesia, o le Ekalesia tatalo, a. O le aka lea mo tatou uma, a. Ia, ia. O na ua e maua, a. Ua e vaai foi lea i, o le mataupu e lua, a, Pastor? Ia, o le fuaiupu la e 42, a, ia, tatou faitau lea i ai. Ia. Ua tumau pea i latou i le mataupu O le auaposeitolo ma le mafuta faatasi ma le tofitofiga o le areto talotaloga. Ua oo foi le fefe i tagata uma, ua faia foi e le auaposeitolo avega faailoga tele. Ua faatasia foi e ua faatuatua uma lava, ua tele a latou mea uma lava. A. Ua faatau atu foi. Ia, o le vaai la i ai, a. O le tatalo, o le mea lea na oo i tagata i le mea lea na fai e le auaposeitolo i le mea lea o le tatalo, na fefefe ai tagata, a, tagata Iutaia, a, leaga o lea vaai ua vaai vavega ma mea ia ua, ua, ua tupu, a, mea la lena na ala ai ona fefefe ia, ia, ia tagata i le uluai Ekalesia ma tagata o le uluai Ekalesia, leaga lea ua latou vaai faailoga ma vavega ia ua fai e le au e le au aposetolo, a, pei o le, o le, o le mea lena lea ua, ua ou toe faaopoopo atu ai foi lele Pastor ma, ma Pastor, i le taua tele o le mea nei o le tatalo a le Ekalesia, a, tatalo faatauanau, tatalo faatasi, a, ia, ia tasi le loto e fai ai, a, ia tasi le manatu, a, tasi le tino, tutū faatasi. i le mea lea e tau o le tatalo. Leaga o le, e le faapea na amata mai e se kamupani foi lele a, ia le mea lea e tau o le tatalo. E le faapea na tatou maua mai i se isi mea, po o se kamupani po o a, po o nisi tagata na tatou maua mai ai ia le faataitaiga lea i le mea e tau o le tatalo. A, o le tatalo o le ki o le Malo o le Atua. Aleluia. A, a, a lea. Leaga lea na faataitai e Iesu. A, pau lava lea o le ki na vaai ai le au soo la e fai e Iesu le mea lea o le tatalo. A, alu tatalo, omai, a, alu Iesu tatalo ae o atu le aualii fai latou falemoe i ina. A, lea na iu lava lea na fesili. A, i le mea lea o le, o le tatalo. O lona uiga la, o le, o le tatalo, o le ki o le Malo o le Atua. A, o le auupega. A, o le auupega faaleagaga. A, e leai se tino o le tama lea. A, leaga o lea e tautala ia, ia Paulo i, i auupega ia, o auupega faaleagaga, mafua mai le fikafika loma la e tu i luma o le faitotoa. A, la e tilotilo i ai, fai lana pulou, a, e fai lana pelu, e fai lana fatafata, e fai ona seevae. Lea la ua tago Paulo o aumai, a, ia faaleagaga loa. A, e leai la se auupega foi lele i le mea lea o le tatalo. Leaga o lea fai mai ia Paulo i le Efeso lea e ono, a, fai mai ia outou tatalo i le agaga. O lona uiga, o le auupega lea e faaleagaga. A, e faaleagaga le auupega lea. A, e le pei o le tulou. A, e le faapea foi lele ua faapea o se tala faataitai o le o le ufi fatafata lea, a, ia, lea e te vaai mai i faletino e, a, e fai le tino. A o le tatalo, e, e, e leai se tino o le tatalo, a. O le tatalo ia o le mea e te faatinoa, ia, e, ia, e te faatinoa, ioe, o te faatinoa foi lele i lou tautala atu i le Atua. A, ia, a o le manaia ma le aoaoga mo le Ekalesia Keriso, taua tele. A, a, ua pei ona matou fai atu nei afiafi, o le, o le auupega faaleagaga, a, it's a weapon, a, foi lele tatou te tauina ai le taua, a, pei ona fai mai le aposetolo o lea tatou te tau ma, ma alii sili, a, ni faipule o le vanimonimo, tatou te le tau la faaletino, a tatou te tau faaleagaga. Ia, pei o si au lea toe faaopoopo i upu lava ia e lua lea tatou te, tatou takeneina upu ia e lua. O le tatalo ma le sauaina. A, a vaai foi la i, o le taimi lava e sauaina ai ia le au aposetolo ma tuu i le falepuipui, ia tatalo le Ekalesia. A, tatalo le Ekalesia, auiga mai ia e le agelu, ia sau release, vaai. A, ae ana faapea la e tuu le faifeau i le falepuipui, ae o le Ekalesia o popo le latou polo i o le paka. A, a la e i o le falepuipui le faifeau. O lona uiga, ia e loka ai lava le faifeau i o e le. Pei o le, o le taua lena o le, o le, o le, o le upu lea tatalo, lea ua matou tau faamamafa atu ai le, ona o le matou tala, leaga lea na happen i le uluai Ekalesia ma le faifeau ma ona tagata. A, o le isi tatalo lea na fai e le Ekalesia, ina ua sue se tagata e, e suia ia, ia, ia Iuta. A, na tatalo le Ekalesia e, po o ai le, a, tatalo i le Atua e faasino mai po o le tagata e suia ia le tulaga lea o le aposetolo, lea ua lafoai e Iuta lea na faalata Iesu. A, ae tali mai, o ai? O Matatia. A, lea na suia ia, ia Iuta, a na tatalo foi le Ekalesia. A, pei faapena foi la tatou, a, o manaoga, a, manaoga tau tatalo, o le faafetai tau tatalo. Ua i le tatalo lena a oa Iesu, e muamua mai lava i le tatalo na le mea tau o le worship. A, lo matou Tama e o i le lagi ia paia o lou suafa. E amata lava le tatalo i le worship i le Atua. A, ia ma faasolosolo ifo loa lea i lalo o faafetai, o manaoga, a, o faatoesega, a, faamagalo atu i e ua, a, ua ita mai ia matou. A, o aoaoga na o le tatalo a Iesu, e muamua i le, i le worship i le Atua. A, ia, pei o si au lea toe faaopoopo atu ia oulua, o lea lava e tele le tatou taimi pe a i ai nisi mea e te lua fia faasoa mai i lenei afiafi. Malo saunoa lau Susuga i le Feau. Ia, matagofie lava ma ese foi le taua o lea lea upu o le tatalo o lo o tatou faamalosi ai foi i lenei itula afiafi. E pei lava ona afio foi Iesu ia ma tatalo i lona tama ma taumana i lona tama faapea atu, Lou tama e, aumaia ia, a, aua ne i faia lou loto a ia faia lou finagalo. Taimi o sauni i ona puapuaga. Amen. Taimi o la ua sauni Iesu i ona puapuaga, fai mai le talo a Iesu. Alu i Satauro, a. Aua lava ne i faia lou loto a ia faia lou finagalo. A. Hallelujah. Faia lava le finagalo o lo tatou Atua. O le, o le taua ia o le naunauga o Iesu i lana talaiga, a, ia outou tatalo atu ona faamanuia mai lea o le Atua ia te outou. A, fai mai, ia outou loto gataitasi, a, fai mai le fuaiupu lena i le galuega lena e lua lona fuaiupu muamua. Ua oo foi le aso Pentekoso, sa i ai latou uma lava i le mea e tasi ma le loto gatasi. Amen. Praise God. I le mea e tasi ma le loto gatasi. A tutū faatasi se Ekalesia, a galulue faatasi se Ekalesia, a tutusa uma foi loto o se Ekalesia e le fevaevaea'i, a, e le feua'i foi ae fiafia i taimi uma ma faia le finagalo o le Atua, a, fai mai lea, tatou te tutū faatasi ma le loto e tasi, a, na e fai toe faamalosi mai ai a le Afioga a le Atua ia i tatou. Pei lava ona saunoa foi Iesu i ana tatalo pe a sauni ana tatalo, fai mai, Lou Tama e, a, aumaia ia le viiga ia te au, aua ne i faia lou loto, a ia faia lava lou finagalo. A, o mea uma la lava la tatou te i ai i lenei lalolagi, a, tatou te valaau i lo tatou Tama, aua, aua ne i faia o tatou loto, fai mai le mea e te finagalo ai ia te au. A, o le a le mea na e te manao ai i le Atua e faaaoga ai oe e le Atua ma faia le finagalo o le Atua, e ala tatalo ma faatauanau i le Atua. A, fai mai na ave e le Atua le agelu e tatala iā Peteru, a, na alu Peteru ma le a? Filemu, o le filemu o le Atua lana alu ma Peteru. Ae a? Na ave e le Atua le a? Le ita, a, fai na ave e le Atua le ita iā Herota, a, fai mai ua ita, a, ua ita, ua le fiafia, a, ua ave i ai e le le fiafia, a, le ita tele i, a, ia, lea na fasiotia uma ia, ia, ia tagata ia na leoleoa ia, a, ia, ia Peteru, ona o le a? Ua ita, ua ita le loto ua le maua le tagata o le Atua lea na falepuipui, a, na mafaufau i ai lona loto e malama loa le taeao, a, ia faaoo loa le oti ia Peteru, a, ae a? Ina ua malama ifo le taeao, ua matalatala uma lava faitotoa, a, e oo lava le faitotoa lea e loka faanumera, a, matua leai ma se avanoa, a, ua matala pei o le mea fua le matala, a, ona o le a? O la e tatalo, la i ai tagata la e tatalo, la i ai le Ekalesia la e tatalo, a, o le tatalo faatauanau la a le Ekalesia i le Atua, Na matala ai mea uma lava. Na leoleoina ai Peteru amata mai lava i le taimi na ave ai i totonu o le falepuipui, seia oo lava i le taimi na tatala ai ifo e malama ifo le taeao ua leai Peteru, a, ona e a? Sa tatalo le Ekalesia, sa tulivae le Ekalesia, sa naunau faatasi loto o tagata uma, a, latou te siitia le auauna a le Atua, a, ia faasaogalemu mai lona soifua, aua ne i oo i ai ni puapuaga, a, ae te iloa na faataunuu lava e le Atua, a. Na aumai e le Atua le filemu, le loto o Peteru ma i latou sa tatalo, a, ae na ave e le Atua le ita iā ia? I le tupu, a, iā Herota, a, o i ina la tatou te iloa ai, e ese lava le faamaoni o le Atua, a, e ese le faamaoni o le Atua i ona tagata, a, so la o tatou uma lava lea tatou te i ai i lenei lalolagi, a, tau ona tatou faamaoni e ofoina pea o tatou ola i le Atua ma Lona finagalo, a, ina ia faia le finagalo o le Atua. Fai mai le Evagelia a Ioane na e 18 o le A lona fuaiupu 18, Ou te le tatalo atu mo le lalolagi, ae ou te tatalo mo i latou uma lava, a, o lo o faia le finagalo o lou Tama. A, le tatalo lena a Iesu na tatalo ai, fai mai, Ou te le tatalo mo le lalolagi. Lona uiga e le o, la e tatalo lava Iesu ia mo i tatou uma lava o le faia le finagalo o le Atua, o le mulimulitai le faia le finagalo o le Atua, a o tatou i ai i lenei lalolagi. O le faamalosi foi lea ia te oe. O ai o e matamata mai, o e maimoa mai i lenei afiafi, ou te faamalosi foi ia te oe i lenei afiafi, ia tuutuu atu ai i ou autafa, avatu ai te talia viia le Atua, a o le faamalosi ma le augani i lenei afiafi, leai lava se isi mea sili o le tatou mafuta i le Atua, e tatou te mafuta i le tatalo. Tatou te fesootai ia te Ia i le tatalo. Tatou te mafuta fiafia ia te Ia i le tatalo. E faafofoga mai le Atua i lau tatalo i aso uma lava, pe a e naunau e te fia mafuta i lou Atua. Onosai po o a fita ma faafitauli o lenei olaga, aua e te mafaufau i fita o le olaga, ae mafaufau oe i le Atua, seia faamanuia mai le Atua ia te oe. O le a la le taimi e oo mai ai le maliu ma le oti i lou soifua ma lo tatou ola? Tatou te o fiafia i luma o le Atua, auā la sa e faia le finagalo o le Atua, a o tatou i ai i lenei lalolagi. O le faamalosi lea ia te oe, lou tamā, lou tinā, lou uso, lou tuafafine, o ai foi nisi o matamata mai o lou aiga i lenei afiafi, o lau faamalosi ia te oe, a e te le taliā Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lou olaga, i lou soifua, e te le sao lava i le ola e faamau. Fai mai le Ioane na 14 o lona fuaiupu e 6, O i latou uma o e na talia o a'u ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai le manuia, ina ia taua i latou e fai ma atalii ma afine o le Atua. A, mai lea o Ioane na fai mai, O i latou uma o a'u nei o le ala, upu moni ma le ola, e le alu atu lava se tasi i Tama, pe a le ui mai ia te au. A, praise God, o le alu atu lava se tasi i le Tama, pe a le ui mai ia te au. O ai tatou te ui i ai? Tatou te ui ia Iesu Keriso, o Ia tatou te maua ai fesootaiga ma lo tatou Atua, pe a tatou ui ia Iesu. Tatou talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola i o tatou olaga, tatou te maua ai le ola e faavavau. Ia, o sau taita lea faamalosi atu e faasolo atu faaiu ai tatou polokalame i lenei afiafi. Faamanuia mai le Atua lenei afiafi ona o Iesu. Ia le Alii. Ia le Alii. A faasoa. Hallelujah. Thank you, Father. O le taimi tonu lea o lea e pulea e Roma ia ia Iutaia. O le Tulafono a Roma, a sola sau pagota a sola le pagota le fikafika, ia, e oki. E oki. E le lelei foi la le mea tau tulaga tau fikafika i totonu o le pulega a Roma. A i ai sau pei la le aualii ia na fasiokia uma e Herota, a, leaga o le Tulafono a Roma. A i ai sau fikafika e leoleo, ia, ae sola la le fikafika, e te oki. Mea na na ala ai foi na alu le folauga foi lea i luma o le vaa ae tau sosola ae fai mai, E, aua ne i sola se isi, a, aua e oki uma lava fikafika. Ia, ae na faasaoina uma na fikafika ona o Paulo. A. Amen. Ia, a o le fai, a fai mai la o le, o le fuaiupu lea e 20, lea la tatou mei i ai. Ae fai mai ua ita tele Herota ia Turo ma, ma Saitona. Pei lea ua see ese le mataupu mai le mea lea sa, sa tatou i ai. A, a o lea la ua tatou see atu i le taui o, o le tupu. A o lea la tatou, ua tatou see atu i le taui o, i le, i le taui mai a le Atua i le tupu. Aua o lea ua agaleaga nei fikafika. A o le isi mea matautia lea i ai, i pastor ma pastor. Tusa o le tatalo a le Ekalesia, a lea ua feoti atu ai ma fikafika. Lea ua feoti atu ai ma fikafika i le malosi o le mana o le tatalo a le Ekalesia. Vaai oe, afai lea e te maimoa mai i lenei afiafi, o le mana ma le power o le tatalo A le Ekalesia. A le Ekalesia. Po o oe foi lava ia, na e te tatalo lava oe i lou fale, aua e ese lava le tatalo a le Ekalesia ae tatau foi lava ona tatalo lava oe i lou fale e le aunoa, e tuli ai le fili. E, e, e mamao ese ai ma, ma tagata na e ita ia te oe. Pei o le mea lea ua tupu i. Ou lave tala o e saunoa, a, pei e taua tele foi le mea o le tatalo faatasi o le Ekalesia, leaga o le ata lena a le i lea tatou te talanoa ai. Ia ae le tuua ai lava, tai pei o le mea lea e te saunoa ai, i le tatalo lava o le tagata ia, lea la e fai mai Iesu, a e tatalo, ia e ulu atu i fea? I lou afeafe. A, o lona uiga, o le tatalo lena a oe lava ia. A, pe a faapea e te fia tatalo na oe, a o le, a o le tatalo lea i i, o le tatalo a le Ekalesia. A, pei o, leai na ona pei sau, ia, fesoasoani atu foi lele i ai. Ia ua ita tele la Herota ia ia Turo ma Saitoni. A ua latou omai aua o le taimi lea o lea e fafaga e le tupu ia le nuu lea o Turo ma Saitoni a. Ia ua omai loa la tama e faapelepele loa pe mai e faasee le tupu a. Faasee, Herota, faamalie le loto o Herota. Faamalie le loto o Herota. Ne i te i ua le toe avatua ni meaai ia latou. Tusa o le mea tonu lava lena a Pastor, e le i fefefe foi le faapea te i ua fasioti e Herota latou, a o le mea lea e fefefe ai, o le toe maua atu o le taga alaisa ma le taga falaoamata. E aai ai latou. A, pei o. Ia lea la e omai ai fesili i tamaloa. Ua le afa pusa eleni oe e maua i Samoa pe faapea e tele, a. Ia lea e omai fesili i tamaloa lea o Paso lea e leoleoa ia tofaga o le tupu. A o le isi la aso e sosoo ai, fai mai o le aso lena e fai ai le malelega a le tupu, a. Fai mai lea ua ofu ofu tupu o le tamaloa o Herota ma ma nofo i le nofoa, nofoa-alii. Ia fai mai la la ua fai le lauga a Herota, ae fai mai mea akamai ia, akamai ia igoa aku. Fai mai, ua ia le o se leo se tagata o le leo o le Atua. Ua faasee tama ia. A o, a o le, ai, ai, ai ke, ai ke iloa alii Pastor, o le tali foi o le tatalo, na saunia ai e le Atua le auala lea. Ia, e tau i ai Herota ma si ana mea lea e fai nei i le au aposetolo ma le Ekalesia. Fai mai ua fai le saunoaga a le tupu, ua ofu ona ofu tupu ma nofo i le nofoa-alii o le tupu. Ia, ae fai le lauga a Herota ae faasee, fai mai matamoi, e le o se leo o se o se tagata, o le leo o le Atua. Ia, fai mai sau lava le agelu taia. Ai ai, na mai. Ua taia loa lea o ia e le agelu a le Alii, auā ua le avatu e ia le viiga i le Atua, ona ati olaina lea o ia e alufe ua oti ai. Allah. Mai la le taua foi le mea lea mai i a. Aua ne i faoa i se mea le viiga o le Atua. Ia faafoi lava le viiga o le Atua i mea uma tatou te faia. Se i vagagā le agasala e le viia ai le Atua. Aleluia. E aoga foi lenei mataupu, o a mea uma tatou te, tatou te faia. Pei foi o lenei afiafi alii uso, le tatou auaunaga i le Atua aemaise o le uso ia mai, e foi lava le viiga i le Atua i mea uma tatou te faia. Ia, o le tauiga na oo ia, ia Herota, a, mai na ati olaina e agufe. O ina e ati atu a e agufe a la, hei, una taimi moi solo. Me ua ati olaina e agufe ma oki e ia. Oi, hallelujah, praise the Lord. Ia e se i volo le fuaiupu na e 24 fai mai ua tupu le afioga a le Atua ma ua faatoateleina. Ia ua toe foi mai Panapa ma Saulo i i la talaiga lea sa latou i Nuuese. Ia, ma ua toe foi mai Ierusalema. Ia ma omai ai i latou ma le tasi o Ioane ua igoa ia Mareko. Ia, ma le faaaloalo lava i lenei afiafi. Malo. Ia, ou te toe fia oo tasi ia le upu lea, leaga o upu ia lea pei ona ou fai atu lea na ua tago aumai foi lele ou te matamata i ai. Lea la ua uma le upu e tasi, ae i ai la le upu lea o le sauaina. A, o le sauaina lea e tautala ai, a, tai pei foi la o le lauga a Iesu, a, i le maoaoga a Iesu i le mataupu e 5 foi i le 10, fai mai, Amuia e sauaina ona o le amiotonu aua e fai mo latou le Malo o le Atua. A, a tilotilo nei i i le, le, le mea lea, manatua, o, o le Ekalesia, e le faapea faatoa sauaina lea i i le mataupu e 12. A, lea na ou fai atu foi lele, faatolu na tuu Petelu i falepuipui. A, se uma avatu mau lea i i. A, Ae o le uiga o lau faamatalaga, e le tasi se ituaiga form o le mea lea e tau o le sauaina. A, pei o le sauaina lea e tautala ai i i, o le sauaina foi lele o le, o le, o le oo o le oti, a, po o le fasiotia o le tagata. A, ae i ai le isi form o le mea e tau o le sauaina, lea e tautala ai le Afioga Paia a le Atua, lea e maua ai le uluai Ekalesia e faa-Samoa la lea e i ai i totonu i i, o le mea foi lele e tau o le faamatau. Tei? A, o le faamatau. A, e te faia la le mea lena e tau o le faamatau, e te faia i au upu ma au tala. A, verbal threatens. A, e le pei e masani ai tatou. A, ke vaavaai i ai. A, a. Ke koe kaukala le igoa. O le sauaina le igoa o le mea lena. Verbal. A, ke vaavaai i ai i le mea ta te fetau i ai. A, ia lafo loa ma nisi upu. A, upu mamafa. A, ke vaavaai i ai. E te le toe ola pe a maua oe. A, vaku le faafogafoga a Samoa. A, ia, masani ai tatou i mea faapena pe a misa ma, a, ke vaavaai i ai. Ke vaavaai. No ke maua loa oe, uma loa ma oe, e uma loa. Aua o le mea lena lea e tupu i i. Ia, lea la, lea la, lea la tatou, tusa o le uiga lena lea ua toe avatu ai le upu lea. A, o le, o le, o le, o le upu lea o le, o le threats, a, po o le threaten, po o le threaten. A o le upu lea lea e mention mai e Iesu i lana lauga, o le persecuted. A, Amen. Ia, mea lena lea ua ou toe avatu ai le upu lea. O le, o le, o le mea lea ua ou taumomoli atu, e le tasi se ituaiga, ituaiga sauā. O le isi sauā alu atu lava ta loa ma le tagata. A o le isi ituaiga sauā e folafola. A, ke vaavaai i ai i le mea ou te mauaga ai oe. A, e alu la lena tagata, ae matuai fefe ai ia oe. Amen. A, e alu, o fea mea e alu i ai, matuai fefe ai. Ke faapea, sole, e maua loa ia au, e Tuimauga ou uma loa. Ua o le kalaga a Tuimauga lea fai mai ia au. E ke alu lava la i le mea e ke alu i ai, e ke fefe. Faapena uma lava le mea lea na maua e le uluai Ekalesia. A, e le gata ona, ona. Ioe. Lea la e maua i le, i le, a, o galuega lea e fa, a, galuega fa foi po 17 faamolemole pasi. Lea na ou tago a aumai foi lele e uiga o le mea lea o le faamata'u, a, mea lea o le sauaina. E le faapea na o le faasauaina foi lele i le faaoolima, a, toe oo le oti. Ae tasi lea auala o le mea tau o le sauaina, o le faaaoga o upu mamafa ma upu lafo, a, e faafefe ai le isi tagata ma, a, faapopole ai le mafaufau o le isi tamā po o le isi tinā po o le isi talavou, ia ma aemaise foi a tagata i totonu o le tino o Keriso. A o le aoaoga lea mo tatou, a, le Ekalesia, aua tatou te faia i totonu o le lotu mea faapea. A, atonu e mafai ona fai mai e le tagata la i tua ia tatou lea i totonu o le Ekalesia, a o tatou lea i totonu o le Ekalesia Keriso, uso ma tuafafine, aua e te faamataua le isi ou uso. A, aua e te faamataua. A, tai pei la o le mea o le fuaiupu la e 17 pastor ma pastor. Ae peitai ina ne i alualu o le salalau ai le nuu, ia tatou matuā faamata'u atu ia te i laua, ia soia lava le toe tautala i se tasi tagata i lea igoa. Ia, ua vaai la, o le igoa o ai? Iesu. O le igoa o Iesu. A, o le sauaina, tasi la lea form o le mea tau o le sauaina. A, o le mea lea o le threats, a, o lafo mai, aua, aua ne i ou toe faalogo o tautala se isi o outou. Amen. A, aua o le tala lena lea i i. A, a vaai le mataupu lea e fa, e faalua lelei na fai mai le faamata'u mai e Iutaia ia e le Ekalesia i le mea lea faapea, na ala i na e te maua foi le fuaiupu e 21 pastor, na i lalo ae. A. Ia. Ua latou toe faamata'u mai ia te i laua, ona tuu lea o i laua e o, ua lē maua e i latou se mea e faasalaina ai i laua ona o le nuu, a ua vivii tagata uma lava i le Atua ona o le mea ua faia. Ia, vaai, o le faamata'u lona lua lea, o le mea lea e le fai lava. Aisea le mea ua ala ai ona fai e tagata ia le mea lea o le faamata'u i le ausoo? A, ina ia tigeia ai le talaiga lea ma le igoa o Iesu. Aua ne i aliali. Aua ne i toe tautala se isi i le igoa o Iesu. That's enough. A le malolo ai ma. Pei o le auala lea lea ua ou laku foi lea lau kopekope atu le upu lea a. Leaga o upu ia e lua lea pei e faaulutala ai tatou tala o le tatou mataupu ina ia aoga mo tatou tino o Keriso, aoga le Ekalesia, o le auuso ma le au faatuatua uma a, e aoga mo tatou lea i totonu o le Ekalesia a Keriso. A, vaai e le i faamataua e le isi e le isi toeaina e le isi toeaina. Na, ua faamata'u mai lalo. Te ua nofo malu'i se isi toeaina o le aulotu a, e leai. E le faapena le mea lea e tupu i i. O tagata le lolotu, o tagata la e i tua ma le Ekalesia, o latou na lea e attack ina ia, a. Ia mo se aoaoga mo tatou uma, a. Se aoaoga foi mo a'u, ia ma le auuso, a. E le o se mea lelei pe a matou faia lea mea o le matou nofo ma faamata'u isi tagata lea i totonu o le Ekalesia, ma isi tamā ma isi tinā ma mea faapena, a. Ia, o le, o lea na ou fai atu, e faatolu, e faatolu lelei na, a, na falepuipui a Peteru. O le, o le falepuipui mulimuli a Peteru, lea i i le mataupu lea e 12, na magalo atu loa ma tatala atu e le agelu i le po lea, o le po lava lena na sola ai Peteru i Kaisaraia. A, ae vaai, se vaai, ua faatolu. Ana o tatou e tasi lava le falepuipui lea toe loto. A. Ua uma ia. Fai atu loa, sau ia se isi e faifeau. Ke maua la le galuega fa fuaiupu muamua ma le agai le tolu, a, tau kopikope atu ia nai notes ia e, a, faamaonia ai le. O lo o tautala atu i laua i le nuu, Ona tutū mai lea ia te i laua o faitaulaga ma le taitai o le au o le malumalu, atoa ma Satukaio, ua tiga i latou ona ua le aoao atu i le nuu, ma talai atu le toe tu mai ia Iesu na i oti. Ona pupue lea ia te i laua, ma tuu atu i le fale puipui seia oo i le taeao, auā ua afiafi. Ia, o le taimi muamua lea o lea ua falepuipui ai ia Peteru, a, o Peteru lea ma Ioane, a, o le falepuipui i lona lua foi ia, e te maua la i le galuega e 5 fuaiupu 18 pastor. Ua latou pupue atu foi i le au aposetolo ma tuu atu ia te i latou i le falepuipui o le nuu, a ua to mai puipui o le fale i le agelu a le Alii i le po. Ua ne taitai ia te i latou i fafo, ma faapea atu, Inā o ia oulua, inā tutū i le malumalu, ma tautala atu i le nuu i le iuga lava o lenei olataga. A, ia, o le falepuipui lona lua la lea o Peteru, o lea la e include ai ma le ausoo. A o le falepuipui muamua lea na matou faitau atua, a, o laua ma Ioane, a, ua mafua i se a? Mafua i le pipili foi lea na faamalolo, a, na te maua i le mataupu e tolu, omai loa ma le aualii, suesue lava nai toeaiina, ma tuu loa i le falepuipui i le mataupu lea e fa, fuaiupu muamua i le fuaiupu e tolu. E fai atu vaevevega ma mea ia, a, ae feikai ai, o ai tagata ia e feikai? O tama foi e, a, o lotu Iutaia, a, le o, le tausi i le Tulafono, a, o latou lava lea na, o tagata lotu, a, ia o le tele foi na, o le tele lava foi lava ia talitonuga ma lotu lea e i ai, a, i lenei taimi, a o le lotu lea a Iesu, o lea sa i ai le Agaga Paia. O le ala tutupu na au vavega ma mea na, ona o lea ua i ai le mana ma mea uma. So se aoaoga mo tatou uma. O le Ekalesia Keriso, e tatau ona i ai le a? Le Agaga Paia. A, ta i ai le mana ma le pule ma mea uma. Ia, ona o le tatou taimi. Aleluia. Pastor, lenei afiafi, pe i ai se isi mea te lua fia faasoa ai. Ia, a leai, ia. Ia, ia lelei. Tatou foi faaiu tatou mafutaga lenei afiafi. Ia. Malo foi i lau susuga ma le susuga i Pastor Seuoti. Ia, faasoa foi i lenei afiafi. Ia, pei lava ona faalogologo mai foi i latou uma lava i lenei afiafi, susuga i faafeagaiga, ia aemaise foi o e o matamata mai i lenei polokalame. Ia, afai lava ua i ai se upu ua sala, ia lafo ifo galua. Ia, o le a se upu foi ua faamalosi atu ai ia te oe i lenei afiafi, ia faamalosi lou loto, talitonu i ai, e leai se mea e faigata i le Atua. O le tatou tutū faatasi ma tatou galulue faatasi i le galuega a le Atua, e le tatou te omai e tauvā o ni lotu ma ni a ma ni a. Amene. Le tatou te omai e siitia i le faaolataga a le Atua. Tatou te molimolia le fua ina ia faaolaina le lalolagi atoa i le tagalelei ma le faaolataga a le Atua. Pei lava ona faatatou faalogo soo i ai, tatou te o e tala'i atu Iesu e lea i le lalolagi nei ina ia faaolaina uma le lalolagi. Tatou te le o talaia la ni ekalesia, po o ai le ekalesia, po o lea ekalesia, lea tatou te salaia le Malo o le Atua ma lana faaolataga, tatou te saofaga ai le ola e faavavau a o tatou i ai i lenei lalolagi. Ia, la tuuina atu le susuga ia Tutu ia fai se tatalo le faamalologa, ia tuu atu lea le susuga ia Malo muamua faamomole, ia faia le tatalo le faaolataga. O ai e te le i talia le faaolataga, e le o ia i matou le tali, o lo o i le Atua le tali. O lou faatuatua i le Atua ma talia Iesu lenei afiafi e avea ma Alii ma Faaola i lou soifua ma o tatou ola, tatou te maua ai le ola e faavavau. Ia, tuuina atu susuga ia tu le atunuu, ia faia le tatalo le faaolataga lenei afiafi. Ia mai le Atua, glory, thank you Father. Ia, tatou tatalo. Aleluia. Tatalo le faaolataga lenei afiafi. Afai e te talitonu i ai, ia faatuatua i ai. O le a ou saunia atu ai le tatalo mo tatou lenei afiafi. Ia, ia viia lava oe lo matou Atua i lenei afiafi. Faafetai mo lau upu. Ua ou faalogo i lau upu. Ua ou talitonu i lau upu. Ua ou ave foi lau upu i le afiafi lenei, Tama. Tai ua ou malamalama e sauaina i matou, e faapologaina i matou, a o matou i ai i le tino lenei i lo matou Atua. Ae te faafetai i lou mana ma le Agaga Paia o lo matou Atua, o le matou taiala lea ma lo matou fesoasoani sili. Tai mo lau upu, le Alii e lo matou Atua, ua ou talitonu ma ou iloa, ia na e maliu i le satauro, o lou toto ua faamamaina ai ia au agasala ma ou faaletonu. Ia Agaga Paia, afio maia, ia faamatala loto mai pea ia te au, ina ia ou tutumau ai, seia oo i le aso na e folafola mai, e te afio mai ai, e siitia lau Ekalesia. Tama, ou te fia i ai i ina i lea aso. Ka ia faamalosi mai lava ia te au i aso uma o lou ola, ou te auauna atu ai pea i lau afio, ona o Iesu. Amene. Glory, hallelujah. Praise your holy name. Afai o e maimoa mai nei afiafi, Yes, Father. o e faafogafoga mai. Hallelujah. O i ai sou gasegase, po o i ai se mai, se mea Yes, tiga Father. ia te oe, lou tino mai le tuai o ao seia o le alofi o ao. E ua e faafofoga i le upu a le Atua i lenei afiafi. O le mana lea o le Atua e le mavae. E mai ai le taimi o le au aposetolo e oo mai i le taimi lenei. Ua mavae Peteru, ae faaauau e le aufaigaluega a le Atua. E faaaoga la e le Atua le tagata i le fogaeleele lenei for le point of contact. Ia o i matou o mea faigaluega a le Atua. E matou momoliina atu le tatalo le faamalologa e ala i le suafa o Iesu. Ia talitonu i ai lou loto ma e faatuatua. Amen. Iesu e malolo ai. Hallelujah, Jesus. Matou faafetaia ma viia oe lo Yes, matou Father. Tai. Hallelujah. Ona o lau upu e aoao mai i matou. Ioe lo matou Matou te iloa ai ma faamatala-loto ma faamanatu mai ai i matou. E faamaoni oe le Atua i au folafolaga. O ai se tasi o tatalo mai lenei afiafi ma i ai lona loto atoatoa o maua i se gasegase, A o lo o talitonu ia te oe Iesu na e maliu, o ou faalavalava e malolo ai o ia i lenei aso. Matou te tatalo ma faatoluina se mai i le suafa o Iesu Keriso e alu ese i fafo. O a ituaiga ma'i matou te le o iloa atu, na o oe Iesu e te silafia. Matou te faatoluina ma'i maua i lau fanau, o ai se tasi o i ai se mafatiaga i le suafa o Iesu Keriso, matou te faatonuina ai le ma'i lea e alu ese ma malolo i le suafa o Iesu. Faafetai Iesu i lau faamalologa, faafetai Iesu i ou faalavalava e malolo ai i matou. Faamanuia i lau fanau o lo o mafuta ma matou tatalo ma tutū faatasi e ala i lau Afioga. Ia viia oe ma faamanuina lou suafa mamalu Ieova. Amene. Amene. Ioe lo matou Tama, matou valaau atu i ou luma lenei afiafi, faaiuina le mafutaga a lau fanau. Aleluia. Faamanuia le auauuso lenei ua matou faasoa i lenei afiafi. Talo le Atua, o ai foi se o faalogologo mai ma talia lau upu le Atua ia e faamanuia atu ia i latou. Sauni foi e malolo lenei afiafi. Nisi foi o auauauna o gasolo mai i ai lau faauuga, aua ne i mavae lau faauuga i tonu o lenei potu lo matou Tama. Nuia foi lau auauna ia Mike ma le, ma le polokalame le Atua. Faamanuia i totonu o lenei Ekalesia i lau auauna ma le faletua ma le nofoalo, aemaise o le Ekalesia. Ia i ai ou manuia. O le matou valaau ia te oe le savaliga o totoe o lenei vaiaso, sauni foi le uikieni, tiute ma galuega, aemaise le Atua o lau upu folafola. Faamanuia le tapenaga le aufaigaluega. Faamanuia le agaga tapuai o lau fanau. So o se fata faitaulaga, ia alu ma le mana lau upu ma lau feau. Tele ni agaga e manumaloina mo oe ma lou Malo, ma faia lou finagalo. So matou sese lenei afiafi, faamagalo i matou o lau fanau. Auala atu ia Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola ua matou valaau atu ai nei. Amene ma amene. Praise the Lord. Glory. Hallelujah. Ia, ia le Atua lenei itula afiafi ona o Iesu. Amene.